ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lihé. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 27 di september. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, celebrando Dia Mundial di Turismo na Aruba, pa asina aki nos conmemora e impacto positivo di turismo riba nos economia, balorando nos beyesa natural y cultura y reconociendo e contribucion di cada turista na nos isla. Tambe, Sindicato Topa a entrega un manifiesto na gobierno cu varios punto di discusion riba e tema di Prestatie Management Systeem. Ademas, Hog Academy ta celebra graduacion di diesocho nurse cu a logra specialisa den varios area di cuido. Tambe bale la pena pa mira rikesa di arte di Mozaïek. Su exposicion tabata e plataforma pa artistanan local por a mustra nan creatividad usando diferente material y color pa crea un arte unico. Y den internacional, asteroide por revela e misterionan riba e origen di bida. Investigadornan ta studiando e material cu tur e contestanan. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Dia Mundial di Turismo, celebra cada 27 di september, ta resalta e importancia di turismo y su efecto riba sociedad, ekonomia i kulturanan mundialmente. E ta un dia pa rekonosé e potensial di turismo pa fomentá komprenshon, promové kresementu sostenibel i uni hendenan di tur kaminda. Riba e dia spesial aki, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes ta wak atras na tur e retonan ku nos pais a pasa aden. Pero na mes momento e mandatario ta remarká ku ta nos hendenan ku ta traha den sektor aki ta e punto prinsipal ku Aruba mira un rekuperashon asina liher Di e industria turístiko di nos isla, Prome Minister tin un mensahe spesial pa e Dia Mundial di Turismo. Awe riba Dia Mundial di Turismo mi ke felisitá tur esnan ku ta traha den turismo i ku turismo. Nos Aruba, nos rekuperashon ta asina impreshonante danki na e turismo. Nos turismo ta un éksito danki na e hendenan ku ta traha i hasié un éksito. I p'esei di kurason awe masha masha danki na tur ku ta kontribuí pa nos turismo por desaroyá i pa nos pais Aruba por bai padilanti. Nos ta bini di tempunan hopi difísil, pero turismo un biaha mas a yuda nos pa wanta kabes riba awa i pa rekuperá. I pa esei henter Aruba ta agradesido. Awe na e konferensia ku Aruba Tourism Authority ta organisá riba World Tourism Day, e tema ta hospitalidat i nos por mira akinan kiko pa tur hende ta hospitality. Pa mi, hospitalidat ta nos hendenan, e kordialidat di nos hendenan, e amabilidat ku nos ta trata tur hende kuné. I esei ta e yabi di nos éksito. Pabien riba Dia Mundial di Turismo. Un pabien na tur ku ta traha den e sektor aki i ku ta hasi e trabou aki ku hopi dedikashon pa asina Aruba su turismo sigui krese i keda tòp. Den mesun notisia, riba Dia Mundial di Turismo ta selebrá Aruba su trayektoria di kultura, prosperidat i sostenibilidat. Un mensahe ku Minister di Turismo Dangui Oduber kier a kompartí ku komunidat despues di mira rèkòrtnan nobo di bishitantenan post pandemia, komo tambe a surpasá tur espektativa i mira industria turístiko riba e kaminda positivo. Minister Oduber ta reiterá ku esaki ta danki na tur esnan ku ta traha den e sektor aki tur dia ku a sigui ku e kompromiso pa brinda e mihor atenshon na nos bishitantenan. Awe riba Dia Mundial di Turismo tabata tin e konferensia ku a wòrdu organisá pa Aruba Tourism Authority kaminda tabata tin un keynote speaker, Wilke Dara, un keynote speaker hopi renombrá ku tin amplio eksperensia den hospitality, ku tabata doño di e mihó restaurant na mundo situá na New York. E tabata un un keynote speaker ku a duna hopi inspirashon, duna hopi tips. Con Aruba mester trata nos huespednan, nos turistanan. E tabata un bunita mainta tambe como cu a haya e oportunidad como Minister di Turismo pa expresa nos gratitud pa nos partnersnan den e industria, tambe expresa nos palabranan di gratitud pa tur e companianan, pero tambe tur e empleadonan cu ta traha cu hopi amor, cu hopi pasion, cu hopi dedicacion, cu hopi energia pa e exito di nos turismo. Turismo ta nos unico pilar economico, turismo ta e driver principal di nos economia, turismo ta hopi importante pa cada un di nos cu ta biba riba e pais aki. Ta p'esey awe tambe nos a para keto rato pa reflexiona riba e importancia cu turismo tin pa e bienestar y progreso di pais Aruba. Nos por ta hopi orguyoso y satisfecho con nos turismo a desaroya e ultimo decadanan, cu awe nos por bisa nos tin un di e paisnan cu tin e turismo di mas fuerte den henter region di Caribe. Esaki ta danki na tur esfuersonan di nos partnersnan y tambe tur esnan cu ta traha den e industria. Ministerio di Turismo a fiha un maneho, a fiha un vision unda nos ta hiba Aruba. Awe nos ta contento cu aña 2023 ta wordo considera e miho aña di historia di pais pa loke ta trata turismo. Ta p'esey tambe nos kier gradici tur esnan cu ta envolvi den e industria aki y felicita nan riba e bunita dia aki. Nos colega Yantel a bishita e Global Travel Conference recientemente y a puntra diferente stakeholders presente con diferente destinacion Aruba ta compara cu otro paisnan na mundo. E opinion aki ta loke ta haci industria importante pa e economia di nos isla. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, y CEO di ATA, Ronella Croes, ta sostene esaki. The best aspect or the best thing about Aruba? The people. I believe that it is unique destination. It's very safely. You are the environment and the people. It's a lot of kindness people. I'm Latin, so the first time that I came here, it was so nice to see the diversity of the island and how many people have immigrated here from all other countries, as well as the people from Aruba. It has a great sense of community and safety and everything that you want on your vacation. I think that Aruba, different with other islands in Caribbean, you feel safely. This is the most important because the safely in one place that you can to share with your family, with your babies, your children, it's very important for the families. And if you feel safely, it's the most important. We've heard it time and time again, and we just heard it once more from our global tourism partners from the US and Mexico. Our people are part of the charm and appeal to our visitors. On a day like World Tourism Day, we simply can't overlook our people and the safety that our island has to offer, even if we've heard it countless times before. If there is a day to celebrate this, it's today. We have something so unbelievably special that no other island can duplicate it. Let that sink in. The representatives we're hearing from today were on the island as part of the Global Travel Conference. The common denominator between all of the reps selling Aruba is that they believe in the product Aruba, seemingly tried and true. I've been working and selling Aruba for about 7 years now, so I've been coming here almost regularly with my family, my kids, and everybody that I meet. This is the first place that I recommend for them to travel. During the Global Travel Conference, the Prime Minister of Aruba addressed the room. Commemorating World Tourism Day is a must to acknowledge how far we've come, but to also see what the future has in store. Well, tourism is the main economic driver for the island. Many people live from the tourism industry, so it is for every Arubian a very important sector in our economy, the most important one. And it's important in days like this to reflect how we have developed the tourism sector, where we stand now, and how we're going to develop. When we have so many tourism delegates in the same room, it is important to listen and see areas of opportunities where Aruba can potentially explore further. I think that we have several unique selling points. It's important to hear from them what they think that are the best or the best case scenarios to be promoting. Personally, I think that we can develop more into art and attract more art tourism, into sports, that's another sector, into medical tourism. Those are the three segments that currently we're working on, the several ministers are working on. And today I heard more or less the same recommendations from the partners here in the room. So, but I'm not the expert on tourism. We have extremely professional experts here in Aruba. The ATA, the ATA, Aruba Tourism Authority, does a tremendous job. Now, the Prime Minister just gave the perfect segue to Ronella Cruz, who is at the helm of tourism on the island. Mrs. Evelyn Wever Cruz mentioned how important it is to get a good understanding of what the future of tourism holds for this one happy island. Well, the future is bright, according to the CEO of ATA. There is a lot of optimism in terms of 2024. We foresee that in terms of tourism receipts, Aruba will continue to see a growth in that regard. On this World Tourism Day, Ronella shares Aruba's formula of success that has been and continues to be the priority. We have to focus on the formula of success of tourism, which is that balance between economic contribution, protection of nature and environment, taking care of our residents' quality of life and having that front and center, and last but not least, making sure that the visitor experience is there at the level that they expect and even exceeding that level. Den otro noticia, diaranson mainta, sindicato Topa a acerca gobierno na bestuurskantoor cu un manifesto riba tema di prestatie management systeem. Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Minister Geoffrey Wever y Minister Rocco Chong a ricibi e grupo di sindicato. Prome Minister a remarca cu e prestatie management systeem ta un sistema cu sin duda tur hende ta convenci di su importancia pa e sector publico. E ta un sistema uniforme pa evalua e funcionamento di tur empleado publico. Di manera aki por evalua con e trabou ta bayendo y si empleado publico ta bin na remarca pa un promocion. Sindicato Topa awe a acerca gobierno cu manifesto riba e tema di prestatie management system. E sistema aki ta un sistema cu mi ta kere cu tur hende ta convenci cu ta importante pa e sector publico. E ta un sistema uniforme pa evalua e funcionamento di tur empleado publico, pa asina por mira con e trabou ta bayendo y si e tambe na remarca pa un promocion, e por haya un promocion e ora. Nos a bin cu e sistema aki pasobra no tin un sistema uniforme den henter gobierno. Anto, tin algun departamento tin un propio sistema, otro no tin un sistema asina elabora. Tin empleado publico ta reclama cu na un departamento hende no tin promocion facil, na otro departamento ta dificil. Otro empleado publico ta reclama cu ora nan wordo evalua, no sabi kico nan ta wordo evalua, te na fin di aña ta tende kico nan a haci malo. Y esey ta cos cu no por mas den tempo aki. Pues e sistema aki ta un sistema uniforme, pa tur hende sa adelanta, e empleado mes ta indica kico ta e tareanan y e metanan cu e kier logra y e su hefe, hefe di departamento, awor ta evalua durante di aña con e ta logra cu su metanan. Pues un sistema cu nos tur, mi ta sigur, ta para su tras. Aña pasa, nos a introduci e sistema aki, el a drenta na vigor 1 di januari di aña aki. Sin embargo, sindicato nan a acerca nos y a pidi nos pa trece algun cambio. Nos a sinta cu sindicato na mesa, nos a invita tur sindicato, y mi tin cu bisa lamentablemente e sindicato Topa, e unico cu a sigui na mesa cu gobierno, y nan a trece algun punto padilanti, y nan a trece nan rapport, basta diki, cu nan a entrega na juni na e comision cu nos a institui y cu no a contesta riba dje, pues nan a pidi nos un contesta den di 2 siman, den siman di 10 pa 13 di october. Mi ta gradici pa semper ta na mesa, pa semper tin un actitud, un posicion constructivo pa yega na un solucion y sigur nos lo sinta cu nan y lo duna un contesta riba nan preocupacion cu nan tin pa asina cu nan nos por finalisa e aña aki cu nos ta yama aña di piloto, un pilot jaar, pa otro aña, 1 di januari di 2024, full fledged nos por cuminsa implementa esaki, teniendo cuenta cu loke e sindicatonan a trece padilanti. Mi ta pensa cu apesar cu demas sindicatonan no a sinta na mesa cu e comision cu nos a institui, toch nos a tene cuenta cu nan preocupacion tambe, pa asina nos haci e producto un miho producto. Na fin di dia Aruba ta sali beneficia solamente si nos tin un producto cu nos ta kere den dje, cu nos tur por aplica y asina sector publico tambe por haya e un sistema, manera mi ta bisa, uniforme di evaluacion. Esey ta e manifesto cu a worde entrega awe mainta y pronto nos lo tin un contesta tambe pa nan. Nos bolbe, Minister Glenbert Croes ta duna contesta riba e tema di admision durante conferencia di prensa. Tambe Fundacion Savaneta Aruba desea Hubert Yarzagaray un bon biahe pa Italia. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Abo ta traha den gobièrnu? Bo kier sa kon bo por hasi uso di prestatiemanagement pa bo desaroyo personal i profeshonal? Bishitá nos wèpsait na hrportal.drh.gov.aw i risibí informashon ofishal i detayá di e maneho di prestashon. DRH, e kurason di progreso humano. Hello y bon bini. Bon bini na e programa My Life, My Chance. Mi nomber ta Leonardo Phillips y mi lo ta un di e presentador riba e programa aki. Kico ta bay ta? Wel nos ta bay ta mas profundo cu seis invitadonan riba e programa aki. Nos ta bay haña sa con nan a impacta nos bida den nos comunidad, bon of menos bon, y nan norma y balor. Y hunto cu Telefon pa Hubentud nos lo haci esaki. Pasobra al fin ta my life and my chance. Djaluna ultimo, durante conferencia di prensa di gobierno, Minister Glenbert Croes a adresa un pregunta haci na su persona pa loke ta trata e tema di admision. Minister Croes a informa lo siguiente durante e conferencia. Ma informa nan cu nos a introduci desde februari, pero cu en realidad el a drenta den efecto maart caba di aña aki, un politica nobo, un politica di admision nobo. Esey ta e Handboek Toelating binti binti tres cu riba mi proposicion a worde aproba dor di gobierno. E ta maneho, mi ta ta kier brede draagvlakte di di apoyo den gobierno pa nos por implemente y mi por bisa bo cu e ta den full implementacion na nivel di Dimas y DPL y y mi no ta gaña. E prome señalnan ta positivo. Claro, nos tin un caminda largo pa bay pa mehora servicio di Dimas, pero mi mester bisa tambe mi kier ta cautelosamente optimista cu e cambionan cu lo bin na e cambionan cu ya caba nan ta haciendo na Dimas cu e kernstaf nobo su liderazgo mi ta mi ta satisfecho cune. Mi ta bolbe bisa. Nos tin un kaminda leu pa bai. E ta kuminsá ku nos departamentonan, i esei ta konta pa tur departamento, mester duna kara na komunidat, mester duna pueblo atenshon, mester duna pueblo servisio. Nos pueblo ta paga belasting pa tur departamento di gobièrnu, NV-nan di gobièrnu, brinda nos pueblo un servisio. No ta kuestion ku pueblo mester roga pa haya servisio. I mi ta kere nos debe nos komunidat. un bon servisio i pa loke ta trata departamentonan ku ta kai bo mi sa ku tur minister ta riba e frekuensia aki, nos ke sigurá ku departamentonan sea bo ta Dimas, sea bo ta Elmar, sea bo ta web, sea bo ta Landsbemiddelaar, sea bo ta DPL, kua departamento di gobièrnu ku ta, Komprondé ku nos debe nos pueblo un bon servisio i esei nos kier mira for di e ne manera ku nan habri porta pa bo ora ku bo mester drenta un departamento. Por ehèmpel, mi no kier mas e e e tantísimo ehèmpelnan ku tin di e security ku ta habri porta na Dimas ku ta bo sa ku mi ta komprondé ku kisas tin dia tur hende tin nan beis kòrtiko, a lanta ke pia fout fe kama. E por ta e trahadó, e por ta e kliente, pero nos tur ta hende i e ta fundamental nos keda trata otro manera hende. Bo tin bo problemanan, pero na trabou bo mester kumpli ku bo deber di brinda un kliente un servisio. Un kliente debe un trahadó ku ta atendé bon rèspèt, i den e spiritu ei yuda otro. I mi ta spera ku for di e manera ku bo ta habri porta, ora bo bai un helpdesk ku bo wòrdu yudá, Di bèrdat bo wòrdu yudá ku solushon i ku bo ta mir'é tambe. Pa loke ta e kambionan den Handboek Toelating, esaki ta kontené hopi kambio, pero e mandatario a simplemente duna dos ehèmpel durante rueda di prensa. Anteriormente, bo promé permiso bo mester a ward'é den eksterior. Ya kaba dor di e polítika di integrashon nobo, esei bo por ward'é na Aruba. Algo ku tabata den lei Ya caba, si mi no ta era desde 2018 atrobe e bandanan. Permisonan multianual. E ta den ley pero e no ta ta worde implementa. Awor ki e ta den full implementacion. Y asina tin un par di otro di ehempelnan di di un politica di admision y atrobe, Marco, esey no ke men cu loke nos a aproba y a drenta den vigor februari Efectivamente Mart, cu esey ta keda e version final. Kico bo ta ripara? Epa, tin cosnan cu bo ta ripara na caminda cu no ta bay bon. Bo ta, danki Dios, un maneho bo por cambia mas facil cu un maneho cu ta rekeri cambio di ley, no? Ke men, un maneho mester, y e manera e maneho nobo cu nos tin, mester keda worde evalua Kada tres, seis luna pa kambionan i na kaminda nos ta e ta keda un work in progress ku na kaminda nos ta keda mehor'é. I e importante ta pa e handboektoelating, e maneho ta un kaminda, un kaminda ku ta duna balor i rèspèt na dignidat humano den e trato ku tur hende ku ta biba riba Aruba. Si bo ta legal, ku bo permiso ta wòrdu renobá sin ningun problema, sin ningun trahin, sin ku yun hende mester kobra bo algu bou mesa òf riba mesa, no. Automáticamente den full transparencia e ta bay of si bo ta ilegal bo ta fit den e politica di integracion bo tin un un compania ta firma pa bo bo ta pasa e arbeidsmarkttoets ta wordo constata tin local pa haci trabao of no tin local pa haci trabao anto ayora bo ta haya posibilidad pa drenta e mercado laboral. Nos ta keda bisa tin un oportunidad na Aruba mirando e scarcedad di trahadornan cu tin cu tur hende cu ta fisicamente na Aruba caba. Si nan no tin antecedente penal, nan no a drenta ilegal, nan a drenta legal Aruba, nos nos ta kere cu ta nos ta mira caminda pa nan, pa nan drenta e mercado laboral legal. Ora un trahador ta paga, ta traha legal, e ta paga su belasting, e ta paga su primanan di azv, e ta praga paga su primanan di SVB, e ta contribui na nos comunidad mas. Y mi ta kere cu esey ta algo cu bo ta bay keda tende mi insisti y ohala nos pueblo note den implementacion di e maneho nobo di admision. Ayera tardi Fundacion Savaneta Aruba tabata presente na Aeropuerto Reina Beatriz caminda a desea Hubert Yarzagaray un bon biahe pa Venecia, Italia. Aki señor Hubert lo bishita e Vineyard Veneto pa un workshop. Señor Norman Thijssen y Hubert Yarzagaray ta elabora mas. Nos kier wak hopi desaroyo di Hubert mas aun pasobra Hubert ta hopi experto caba pero semper tin mas camino bo por sigui crece ke men mi ta kere como entrepreneurship ta algo cu y productor local ta e dos combinacion ta unda nos ke wak Hubert sigui fortifica su mes e tin hopi talento nos ke wak e bay mas dilanti ainda y nos ta crea un oportunidad cu nos tin cu bisa danki na e gabinete di Aruba na Den Haag. Kombiná ku e Embahada di Italia a hasi posibel ku Hubert ta viahando awor aki. E ta viahando pa Venecia via Amsterdam. Anto Hubert ta bai splika awor eksaktamente kiko ta sper'é na Venecia, Veneto. Sigur un tremendo proyecto y mi ta kere cu esaki ta un workshop cu ta bale la pena, e ta algo pa e CV. Si, mi ta biahando pa Venecia practicamente, Veneto, y unda mi ta bay ta den e departamento di Prosecco. E cooperacion aki ta entre Prosecco DOC, DOC, cu Embahada di Italia. E ta bay ta un bon oportunidad pa e conocimento di con bo ta bay traha e e e sparkling wine cu yama Prosecco, e druif ta glera, pero mas cu e proceso di traha Prosecco, e e conocimento cu bo ta bay haya, e recibimento, paso ami ya caba tin e custumber caba di bay Chile, bay Argentina, anto awor mi ta bay wak con e e calor ta bay ta na na Italia y con bo ta bay worde ricibi y logicamente bo ta bay ta e embahador di Aruba na Italia y logicamente bo ta bay busca contacto pa futuro y e meta tras di esaki ta tremendo mi digo mi digo gradici Fundacion Sabaneta Prome Capital pa e honor aki pasobra pa mi e tabata gewoon un sorpresa y e ta un honor anto mi ta hopi agradecido pa esaki. Resientemente Fundashon Dominicana Arubaanse Juan Pablo Duarte a inougurá nan ofisina despues di algun renobashon. Señor Winston Tavares di e fundashon ta elaborá mas riba kiko tur a wòrdu renobá. Pa nos ta mas ku un plaser ku nos por hawe habri ofisialmente bèk na hasi e reapertura despues di un periodo di mas o ménos seis luna ku nos tabata Den estado di remodelacion nos a inverti mas o menos un 3000 pa 4000 florin na e remodelacion akinanan. Ainda nos falta airco na e lugar manera por ripara y nos falta manera pa cambia e sistema di coriente di luz. Tambe cualkier voluntarionan cu kier haci un donacion. Nos ta buscando tambe voluntarionan cu kier yuda nos durante dia pa tin un hende kinan na e oficina tambe. Nan por comunica cu nos na 592 1679 of e 582. 1679. Nos ta net ubiká na Nieuwstraat number 34 D. Nos tin ya kaba kursonan di computer, ingles ku nos a bai kuminsá kuné bèk i papiamentu i hulandes. I lokual ku e fundashon ta hasi ofresé e servisio pa e komunidat en general. Klaro, klaramente nos kier gradisí tur esnan ku indiskutiblemente ta duna nos e suport pa nos tin diesdos aña di eksistensia i tur esnan ku a bin yuda tambe durante e remodelashon kinan. Nos kier Tòg duna un miyon di danki tambe na e doño di edifisio kinan tambe nos ke tòg un miyon di danki pa tur e hendenan ku a yuda i lo sigui yuda tambe e fundashon. Ora nos bolbe haya sa kon pa mantené un baby safe ora di drumi. Ademas eksposishon di arte Mozaïek a konosé su apertura djaluna tras di lomba. Nos ta bèk aki ratu. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e duanawaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon, bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Komersiante chikito tambe por pidi pa wòrdu registrá. Registrá pa BBO i haña e derecho di dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. Bishitá Impuesto dot aw pa mas informashon. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. 18 enfermero a gradua resientemente i awor por kuminsá nan karera nobo den nan spesialisashon den enfermeria. 15 ta kolega na Horacio Oduber Hospital i tres ta kolega di IMSAM. Nan a spesialisá den e área di ICU, CCU, emergensia, kuido kardiako, recovery, diálisis i intervenshon kardiovaskular. Un estudio sumamente importante pa Aruba mirando e nesesidat ku tin di personal den kuido i mas ainda personal spesialisá. Vandaag vieren we niet alleen uw harde werk en doorzettingsvermogen, maar ook de buitengewone bijdrage die u zult leveren aan de gezondheidszorg. We hebben vandaag de graduation gedaan van 18 studenten, 18 afgestudeerden, die voor ons ziekenhuis nu specialistische ja, taken zullen gaan uitoefenen in de toekomst. We zijn enorm trots dat deze 18 studenten, drie van IMSAN, 15 van eh, ons ziekenhuis, het gehaald hebben. Eh, en dat hebben we met z'n allen gevierd vandaag. De intensive care, de cardiac care, de spoedeisende hulp, de recovery, de dialyse en de interventiecardiologie. Uh, dus we hebben hier vandaag heel veel mensen die een specialistische vervolgopleiding gevolgd hebben. Het is heel belangrijk voor de zorg op het eiland. Het zijn ook lokale mensen die we hebben opgeleid. Uh, dus een enorme meerwaarde. Deze mensen die nu opgeleid zijn, gaan nu op hun beurt ook weer nieuwe studenten opleiden, waardoor we eigenlijk de inzetbaarheid van onze mensen gaan verhogen. Uh, we zijn heel trots dat we dit hebben kunnen bereiken met z'n allen en het zal de kwaliteit van de zorg hier op Aruba alleen maar verbeteren. Om vanavond ook nog eens heel goed te belichten dat jullie hier zitten, door dat wat je zelf hebt gedaan. Maar ook omdat heel veel andere mensen in jullie geloofd hebben en jullie de afgelopen weken, maanden en jaren gesteund hebben thuis. Eh, om het mogelijk te maken dat je toch weer in de boeken ging en misschien af en toe zagrijnig thuis kwam en dat je weer opnieuw moest beginnen. Uh, maar ook omdat je leven er anders uitzag. Uh, maar ook al die mensen op de werkvloer, of het nou is bij ons in het ziekenhuis of in Imsan of elders in elke andere organisatie. Dat jullie geholpen werden, mensen die jullie geloofden, die jullie steunen. Um, cuminsa opleiding di SCH como SCH verpleegkundige. Y awo officieel ja, mi por tin e titulo di SCH verpleegkundige. SCH ta un opleiding of ta un afdeling unda cu tin hopi dynamiek, tin hopi categoria di patiënten, diferente categoria patiënten. Um, tur dia bo ta siña diferente cos. Um, asina sea chikito, tur semper bo ta siña de laster un cos. Bo ta handle then again, manera mi a bisa, cu diferente categoria patiënten. Dus esey ta loke ta haci'le um, leuk qua ta SGH. Si mi lo kier sigui studia si um, por ta como katheterisatie, hartkatheterisatie um, assistent. Dus por ta esey den de toekomst, esey lo por bira mi volgende opleiding. No semper t'ey. I ta e luna di seguridat di babynan. Datonan nobo ta mustra ku babynan ta muri sofoká pa motibu di un ambiente di drumi ku no ta sano. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splika nos mas tokante e reporte komo tambe kon pa mantené nos babynan safe ora di drumi. E ta un peligro silencioso. Un baby por sofoca accidentalmente. Oftentimes, um, people are focused on getting their child to sleep and not on the environment that the, ch the children are sleeping in. Comision di Seguridad di Productonan di Consumidor a comenta cu cada aña tin mas di 160 morto di baby relaciona cu productonan di baby. Mayoria ta sosode pa motibo di un ambiente insigur ora di drumi. Ora di pone un baby drumi sin hopi espacio, cu yen cusinji, paña y kleshi. We like to say bare is best. So putting them without pillows, without blankets, without you know, plush toy. Pa por mantene bo yiu safe, usa productonan cu ta cumpli cu requisitonan pa baby, como un cuna of un cama cu tin un superficie plat, of si nan pega soño otro caminda, pone nan den nan cuna. It shouldn't be recall products in the stores, but a lot of times people are ending up buying things secondhand and you know, taking the extra step to make sure that the product you're looking at hasn't been recalled is really important. Ta consciente ta algo critico. Mi ta Fabiola Angel Hernandez pa Telenoticia. Djaluna tras di lomba na edifisio di Unoca a tuma lugá e apertura di e arte titulá Rikesa di Arte Mozaïek. Na e expo aki tin diferente obranan di mozaïek trahá ku diferente material pa diferente artistanan lokal. Nos di Telenotisia tabata presente na e okashon aki i a kapturá e momento promé ku apertura na unda Minister di Kultura Xiomara Maduro a kompartí palabra. Ademas a logra entrevistá algun di e artistanan di mozaïek pa konta un poko mas di nan obra di arte. Mi ta traha diferente arte di mozaïek. Mi ta traha ku tegels, pero ami tin un eksposishon etrasnan ful di kalbas. Dus kalbas ku nos ta traha remede di djele, mi ta traha ful mozaïek tambe di djele. Tur sort di parha di Aruba, hende, bo mester bai wak patras. I mi ta traha ku tegels tambe ongeveer, kere mas ku un diesinku aña. Di ora mi a bin biba bek Aruba, Despues di tempu m'a drenta den djele, pasobra m'a ripará e ta yuda bo ku depreshon, sinti bo bon. Pasobra ora bo bin biba bèk bo isla, bo tin ku kustumá ku tur kos. Enton m'a drenta hopi den arte. Enton dje tempu ei mi ta traha, ami mi kasá ta yuda mi, nos dos a traha huntu tur artenan. Esaki ta mas o menos trabou di seis aña, pero no ta tur. Mi tin un par di kos na kas, pa mi a manda Hulanda, anto esun mas grandi ta na Emsand. Na San Nicolas riba di prome piso, esaki ta e obra parhanan ay ariba. Mi a traha hunto cu Mervelin, hunto cu Enrita riba e mannan cu ta na SVB, building di SVB. Dus esaki ta hendenan a dona, haci donacion di man, anto nos ta pone nan hunto. Hunto cu Ria Arrindell nos a dicidi di expone obranan cu nos ta traha y cu hopi biaha ta wordo scondi na cas pasobra niun hende no ta wak nan. Tambe ora cu nos a wak e dimension di e arte di mosaico cu nos ta trahando, dus fuera di cu nos a cuminsa Cu mosai clasico, dus pega tegels den un figura di color, traha diferente diseño. Nos a sigui desaroya diferente tecnicanan di mosai cu boso lo por wak awe aki dennan cu no ta e mosai tradicional of clasico. Anto nos a trece un, hunto cu Unoca nos a trece un exposicion di cuatro artista cu cada un riba nan mesun specialidad a trece poco obranan. Nos ta contento di ta aki na un rato na Unoca y tambe e bunita invitacion cu nos haya di Enrita y di biaha manera cu nos a haye nos di wel bo sa mail mi y mi ta percura pa mi tey. Pakico? Pasobra cu e arte aki di berdad ta algo hopi bunita y e ta masha nechi pa mira kico ya caba tin na Aruba, diferente lugar publico caminda cu bo por aprecia e arte akinan. Ultimo mes mi tabata ya ta un par di tempo caba cu mi tabata ta na IMSAM, exacto dos aña pasa bay manera na. Y eynan tabata tin sigur un hopi hopi bunita, grandi, pero rond di Aruba tin locual cu ta e bunita arte aki, p'esey awor akinan nos curason ta bati caba pa por mira kico tur tin. Pa tur esnan cu ta practica e forma di arte aki mi ke a gradici bosonan y mi ta spera cu un dia berdad mi tambe por haya Les twee, drie, vier, vijf. Anto pa wak e orinan si den e parti aki di arte tambe por logra. Pasobra arte tin e forsa pa duna nos e, manera nan ta bisa, e trankilidat, e pas ku nos tin mester den bida. I e arte akinan tambe di mozaïek ta i ta keda asina bunita pa bo mir'é i dor di su material e ta keda tambe duradero, dus esei tambe ta algo bunita. Pues sin mas dar, masha danki di kurason na kada un di e artistanan, tambe esnan ku no t'ei awe, danki pa esaki i nos ta kla pa por mira e e lokual ku ta e eksposishon aki ku e invitashon pa tur otro persona tambe pasa e siman aki pa disfrutá di djele. Pas, amor i sabiduria, tres palabra ku ta bon pa usa den nos bida. Nan ta e hèrmènt prinsipal pa biba un bida pleno. Belkis Moreau ta splika pakiko den e segmento Mente Positivo. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta, Pas, amor, sabiduria y felicidad ta e cuatro molina cu ta duna bida su color. Kico mi tin cu pensa? Mi tin pas, amor, sabiduria y felicidad. Kico mi tin cu bisa y sinti? Mi ta sinti pas, amor, sabiduria y felicidad den cada momento. Y djei kico mi tin cu haci? Imagina bo mes cu e aire di pas, amor, sabiduria y felicidad ta abo. Ban cuminsa biba pas, amor y sabiduria y sigur felicidad den cada momento. Ora nos bolbe Stichting Musica tene reunion y a discuti informacionnan importante pa loke ta trata e festival di Kaiso en Soca Monarch. Tambe den nos segmento internacional un asteroid por tin e respuesta di e origen di bida. Nos tin mas di esaki aki rato. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Segun datosnan lokal, violencia relacional na Aruba a aumenta drasticamente. Violencia relacional ta violencia unda un persona ta herida of ta haci daño na un otro persona cu ta su famia, ta den un relacion amoroso of ta amistad di dje. Violencia relacional por ta violencia fisico, sexual, emocional, psicologico, verbal, agresion of menasa. Mi nomber ta Marianne Rodriguez. Violencia relacional ta haci mas daño cu nos wowonan por mira. I stopped it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman Aruba Dolphins a organisa nan evento di Open Water caminda por a participa den e un kilometer, tres kilometer of sinku kilometer. Miembro di Aruba Dolphins, Lisa Vrolijk, ta splica mas di e evento como tambe presidente Aldrich Faro ta splica di e Open Water Event y tambe riba e competencia di ADI cu lo tuma lugar den luna di november proximo. E Open Water bai super, nos a sold out, dus tur hende a inscribi, shen dies spotnan so ta tin, tur a worde yena. Nos ta tin awe e un kilometer 62 atleta a landa, den e tres kilometer a landa 31 y den e sinku kilometer a landa 12. Y con e preparacion mes pa esaki tabata? E preparacion tabata super, nos tin un team fabuloso, dus mi tin cu agradeci cada un di nan cu a haci e evento posibel, el a bay hopi bon. Awor aki e preparacion ta cuminsa di bia pa e siguiente cu ta ADI. Di boso parti tambe organisacion ta continua cu esaki? Si, nos tin e algun hende cu ta den e team di Open Water tambe ta sigui cu e ADI, dus nos ta den full swing. Open Water ta bayendo hopi bon, manera cu boso mes por wak awor ginanan nos tras nos tin e tres cu sinku kilometer ta landando, e un kilometer nan a landa awe mainta tambe, stroom ta un tiki duro pero el a bay hopi bon mes, sigur sigur. Di parti di Aruba Dolphins sigur boso ta hopi agradecido pa esaki y mas cu claro durante henter aña trahando. Si, nos tin un grupo fantastico ta support nos henter aña y awor aki na na manera cu e ta tradicion nos tin nos open water awor aki y nos ta premirando tambe pa nos ADI cu ta bayendo pa nos di 21 aña cu ta november tres, cuatro y cinco. Conta nos un poco di Adi mes, con esey e preparacionnan ta bayendo? E preparacionnan nos ta bayendo all the way atrobe. Nos ta prepara nos open water pa bay yuda nos Adi tambe. Ya caba nos tin Corsou a confirma, nos tin Bonaire a confirma, nos tin Sint Maarten tambe a confirma caba, nos tin Colombia tambe den pipeline. Kermendi nos ta expect sigur sigur un 300 pa 325 atletanan akinanan pa Adi. Resientemente Aruba Athletic Federation den kolaborashon ku World Athletics Grant for Growth Development Program a organisá un proyekto titulá Kids Athletics Aruba 2023. E meta di e proyekto aki ta pa trese konsientisashon na e hóbennan ariba e deporte di atletik. Den total a partisipá kuater skol di Aruba, esta Colegio Santa Filomena, Piazetiende School, Mon Plezier School i Skol Básiko Washington. Anos ta Federacion di Atletismo aki na Aruba. Anto mayoria di nos teamsnan di Aruba ku tin ku ta parti di atletiek ta kai miembro di nos federashon. Anto eigenlijk Kids Athletic ta yuda pa promove parti di atletismo aki na Aruba. Kids Athletic eigenlijk ta kai algo mundial, e ta kai bou World Athletics. Dus bou guia di World Athletics mes nos a haña un fondo pa hasi e aktividat aki. P'esei tambe busnan a pasa buska e muchanan na skol, e muchanan a haña for di Athletic Federation huntu ku World Athletic e t-shirtsnan ku nan tin bistí awe. Dus e ta eigenlijk un aktividat di nos federashon huntu ku World Athletics. Atletismo ta bayendo bon, si mi mester bisa mayor atletismo, bou atletismo tambe ta kai parti di koremento, manera boso por a wak of hendenan ta riparando, parti di koremento hopi biaha road races nan ta hopi bon representa. N'e momentonan aki e úniko kos ta ku nos di parti atletik mes tin nos stadion ku ta den renobashon. Dus esei a trese ku eigenlijk nos a sera e aña ku ménos aktividat den stadion mes i p'esei nos ta aki awe na Nadi Crismo tambe pa tòg nos aktividatnan por sigui. Pero ku Dios su poder i manera ku gobièrnu mes a primintí nos pa kuminsamentu di aña nos lo tin nos stadion bèk kaminda e ora ei e promoshon di parti atletismo Lo ta sigur einan mes den stadion unda ta nos kas mes. En prinsipio nos a konta ku 160 mucha, pero despues tòg e kantidat a baha. Algun skol no a logra pa partisipá, nos a sera un total di kuater skol. Dus awe ta bira di biaha un manera un stal di un finale. Dor ku nos tin Kuater skol, nos ta bai stret p'e finale awe tardi. E idea ta ku e aktividat aki muchanan ta pasa dor di diferente partinan ku ta di atletismo, tin hulamento, tin tiramento di vortex ku ta bai siña despues kon pa tira speer. Dus tur tur moveshon di awe tardi tin di aber ku e atletismo ku nos ta wak normalmente den olimpiadas, dus e parti di atletismo esaki ta the beginning. Dus aki esaki aki nos ke promove atletismo meimei di e muchanan di skol. Stichting Musica a tene un reunion informativo kaminda informá esnan ku ta bai partisipá pa promé biaha den e Kaiso en Soca Monarch ku informashon balioso pa loke ta trata e festival, manera reglanan i bon tips pa kombatí nèrvio riba e senario. Un bon momento pa asistí na e reunion aki pa e rukinan. Riba djaweps 28 di sèptèmber lo tene un reunion informativo pa shete or di anochi na Sentro di Bario Brazil spesialmente pa nos rukinan. Un ruki ta un persona ku pa prome biaha lo ta partisipando na e festival di Aruba Kaiser en Soca Monarch. E por ta un hoben of simplemente un persona ku pa prome biaha lo ta riba e esenario. Tin varios kos importante pa tene kuenta kuné, entre otro nos rules and regulations. I pa e motibu aki nos ta teniendo un reunion informativo Pa asina tur hende ta bon prepará. Sigur ku si, pasobra ta parti importante pa loke ta e development di e festival i tambe e ta hopi bon pa bo konosé e personanan nobo ku ta bai bini di e festival, pasobra atrobe ora ora bo tin partisipantenan ku tin añas kaba, ya kaba nan tin tur e informashonnan i durante e aña nan a update nan mes ku e reglanan nobo, tur e kosnan ei, e rekesitonan. I e rookiesnan, i ora bo tin e rookiesnan apart den un meeting e ta bai duna hopi mas, bo tin mas tempo pa sinta splika tur e puntonan ku nan mester sa, e rekisitonan, asta bo por duna nan idea i tambe ban pone bo por asta motiva nan, duna nan un bon pep talk pasobra e ta bai ta un e prome bia nervioso, you know, bo por asta duna nan tips. Ke mi e ta pa mi e ta algu hopi importante i mi ta ègt looking forward pa loke ta e development aki incluyendo meetingsnan di rookie coming up acerca ora. No, e ta un nice feeling, e ta un nice feeling ku ku bo sa algo ku mi mes no spera, bo por bisa hasta manera one in a million, como ke men what what are the odds? Nos a logra i e ta un momento hopi special pa mi. Mi mes no sper'é ni ora m'a inscribí mi pensa mes di bai pre-final ku ora pa yega final i pa gana. Ke mene ta ta algu sumamente increibel i kon bo ta mira e pueblo a aseptá e kanshon. Tur e kos ei ta bin kuné i bo ta keda manera wow. I manera ora bo ta riba kaya tur hende manera ey a ta Casper, abo ta Casper. Bo sa e ta super nice i nan ta bisa bo ey bo kanshon ta bon, algu diferente. This and that, ey bo sa next aña purba esaki, ke mi bo ta, bo sa e ta hopi nice e tur e parti di e ervaringnan ey, ke mi no super super nice. Mi ta invita bo, abo ku ta rookies, abo ku ke participa na e festival di mas grandi di carnaval y festival mas grandi na Aruba durante e añanan anterior y añanan ku ta bay bini, Aruba Kaiser Soca Monarch. Si bo ke participa bo no a schrijf in ainda, bo ta na tempo, schrijf in. I djaweps awo ta bai tin un meeting i ta hopi importante pa abo komo rookie òf abo ku ke partisipá ainda t'ei presente pasobra e ta e ta bai ta un anochi hopi informativo pa esnan ku ta bai partisipá pa promé biaha i e nan ta unda bo por hasi bo preguntanan i bo por ègt go deep into the rules si bo tin any question asta bo ta bai a tips. If I were you, mi ta invitá bo pa bo ta ei djaweps bo na Sentro di Bario Brazil. Den nos segmento internashonal, eksploradornan a diskubrí vários historia den profundidat di lamá. Awor por haya un mihó bista di e batayanan den gueranan mundial. Ademas, robòt a drenta servisio di Kuerpo Polisial di New York. E meta ta pa wak kon inteligensia artifisial por yuda baha e krímen den e siudat. I un asteroid por tin respuesta di e orígen di bida. Investigadornan ta kolektando e data pa kuminsá studia e material ku a optené di e asteroid. Aldrich Werleman tin e detayenan. Exploradornan ta yega te den profundidad di lamá no pa descubrí un, pero tres barco cu ta data for di 1942. Un bista úniko di un investigashon den kiko por a pasa durante e batayanan di e Guera Mundial. Jeremy Roth di CNN ku e detayenan. Watch explorers get an up close look at not one, but three sunken World War II aircraft carriers in stunning detail. The expedition, led by the Ocean Exploration Trust, offered an unprecedented examination of the carriers lost in the massive Battle of Midway in 1942. Researchers say they were able to survey one Japanese carrier, the Akagi, for the very first time since it went down. The underwater mission was live streamed to the public and benefited from insights from more than 100 participating experts worldwide. The study could offer new details about the vessel's final moments in the pivotal battle. And now to a surprise revealed not by going down in the water, but by the water going down. Tower Rock, a formation in the Mississippi River, normally reachable only by boat, is now accessible by foot due to severe drought levels. The plummeting water line has made this the second year in a row that local looky loos and intrepid trekkers can make this rare rock walk without getting their feet wet. Finally, take a look at what's believed to be the oldest fish in an aquarium anywhere in the world. That's according to the California Academy of Sciences, which says this Australian lungfish was brought to Steinhart Aquarium in San Francisco in 1938 and has outlived all other fish brought there before World War II. Appropriately named Methuselah after an infamously old biblical figure, the fish is estimated to be around 92 years old and is described by aquarium officials as charming. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. I New York ta bayendo high tech. Den kuadro di minimalisá krímen den e stashon di trein den siudat, polis a lansa un programa piloto ku sosten di un robòt ku ta un ofisial alabes. E trein den Times Square ta e promé sitio ku lo tèst e robòt aki i e siudat lo evaluá despues di dos luna e datonan i ehekushon di e robòt aki. Mayor Adams loves technology. And this is the latest piece of tech the Adams administration is deploying. It's called K5. It's a surveillance robot with a 360 degree view. We're taking existing technology, uh, uh, cameras, uh, being able to communicate with people, and we're placing it on wheels. For the next two months, it will get a test run patrolling the Times Square subway station from midnight to 6 in the morning. It'll offer the NYPD access to the live feed in real time and let police officers pull video in case it captures a crime. It will only record video, no audio, and no facial recognition. The K5 robot will stay clear of the train platforms to prevent it from toppling onto the tracks. Also, the NYPD does not own it. The department is only leasing it. If it's damaged, they're going to pay for it. So officials liken this to a camera on wheels, except it will be partnered with a police officer and it has this button where if you push it, this call may be recorded for your safety. You can call for help. It's very important that the public knows what this robot is, what its capabilities are. Uh, so that's in, in large part why we're uh, assigning a cop to be with it. After the two month pilot, the K5 could be patrolling solo. It attracted attention from riders, and there are plenty of opinions. It's just a strange looking thing. They are just putting more police surveillance on us. So New York is now a police state. That it'll catch more of the dangers we see in the city every day. Maybe more people will be willing to take public transportation if they don't feel so scared all the time. Like there's crazy people daily, every day. Meanwhile, members of the Legal Aid Society have been critical of Adams' expansive use of technology like drones and digidogs. After the K5 was first announced this spring, the group sent a letter to the NYPD Inspector General saying the NYPD needed to get public feedback on it and issue a report on how it will use this new technology as required by law, saying the autonomous security robot is a more powerful surveillance technology than a situational awareness camera and is used in different ways. An NYPD spokesperson said the department complied with the law because the K5 security robot is already covered by its policy on situational awareness cameras. Detayenan di e orígen di bida por keda revelá despues di e finalisashon di e mishon di NASA ku a kuminsá na 2016 di OSIRIS-REx. E material di asteroide Bennu ta serka investigadornan kaba i pronto lo revelá e resultadonan. Nos kanal aliado di TV Canaria ku e detayenan. La misión Osiris-Rex se lanzó en 2016. Dos años después ya orbitaba su objetivo, el asteroide Bennu. En 2020 su brazo mecánico extrajo parte del material en una maniobra extremadamente compleja. Este domingo ha llegado a la Tierra para dar respuesta a numerosas preguntas. Está compuesto por mucho carbono, eh, tiene eh, silicatos que han estado en contacto en el pasado con agua líquida y por eso son tan interesantes, y también potencialmente pues, compuestos orgánicos, ¿no? que un poco el agua y los compuestos orgánicos que pueden ser los precursores de, de la vida en la Tierra. ¿no? Julia de León participó desde La Palma en uno de los grupos de trabajo. Posibles diferencias de composición en la superficie del, del asteroide y en particular también ayudamos a elegir el sitio del que se iban a recoger la, las muestras. Osiris Rex pasará ahora a ser Osiris Apex para estudiar a Apophis, que se acercará a la Tierra en 2029 y será fácilmente observable. Va, la idea es llegar a Apophis justo después de que este haga la, el acercamiento a la Tierra. Lo que quiere estudiar Osiris Rex son cambios en la superficie de Apophis. Asteroides que cruzan el sistema solar y que siguen lejos de la trayectoria de nuestro planeta. Aldrich Werleman, Telenoticia. Bon nochi.